Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Salatu wassalamu ala rasulihil karim wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Amma ba'd. Muslimin muslimat, para pendengar yang dirahmati Allah sekalian, sesuai dengan keistimewaan dan kelebihan bulan di mana kita sekarang sedang berada, yakni bulan suci Ramadan, bulan yang amat-amat diberkati oleh Allah, bulan yang penuh dengan rahmat Allah. Itu benar adanya. Dan wajib setiap kita meyakininya. Bulan Ramadan, bulan yang penuh dengan rahmat, penuh dengan barakah. Itu tidak boleh dinafi dan tidak boleh diragui. Hanya yang menjadi masalah atau yang perlu kita fikirkan, adakah kita termasuk orang yang mendapatkan keberkatan yang melimpah-limpah tersebut? Adakah kita termasuk hamba Allah yang layak mendapatkan limpahan rahmat yang Allah turunkan pada bulan ini? Itu yang patut kita fikirkan. Saya ulangi, bahwa bulan ini bulan penuh dengan rahmat, betul. Bahwa bulan ini Allah akan menawarkan pengampunannya yang maha luas, betul. Bahwa bulan ini bulan yang penuh dengan limpahan keberkatan dan apa sajalah kebaikan yang Allah tawarkan, betul. Tapi masalahnya, yang perlu selalu kita fikirkan, adakah kita termasuk orang yang mendapatkan limpahan rahmat tersebut? Termasuk orang yang akan mendapatkan jaminan pengampunan daripada Allah? Jika tidak, waliyadzubillah, rugi dan celakalah kita. Allah tawarkan pengampunannya, tapi kita rupanya tak layak mendapatnya. Tak layak menerimanya. Allah limpahkan rahmat yang tak terhingga, rupanya kita tidak mendapatkan walaupun secebis daripadanya. Allah tawarkan kasih sayangnya, tapi kita tak senarai
di kalangan hamba-hambanya yang dikasihinya. Jika itu yang berlaku pada diri kita, apakah kehancuran, kebinasaan, kerugian, kecelakaan yang lebih besar daripada keadaan seperti itu? Sebab itu, kewajiban kita yakni berusaha, bersungguh-sungguh agar kita mendapatkan rahmat yang Allah tawarkan tersebut. Berusaha bersungguh-sungguh agar kita mendapatkan limpahan kasih sayang yang Dia tawarkan. Ibarat ada orang kaya lah, menawarkan bantuan, makanan, minuman, tempat tinggal, kendaraan, uang ringgit. Dengan sukarela ia hendak berikan secara percuma kepada warga kampung tersebut. Kita pun datang melihat itu jamuan yang lezat, pakaian boleh ambil sendiri. Kita amat memerlukannya, malangnya kita tak layak mendapatkannya. Bayangkan. Makanan sebanyak itu kita lapar, tak dibenar, tak diizin untuk menjamunya. Kalau begitu keadaannya. Zalimkah Allah sehingga kita tidak mendapat kasih sayangnya? Tidak. Tidak adilkah Allah sehingga kita tidak mendapatkan pengampunannya? Orang lain dapat? Juga tidak. Kita mendapat atau tidak mendapat keberkatan, pengampunan, rahmat si Allah pada bulan Ramadan, tentu berpunca daripada diri kita. Ibarat matahari memancarkan cahayanya ke seluruh penjuru solar system kita, sama rata, kanan, kiri, ke seluruh arah sama. Memancar-mancar cahayanya. Tapi bila kita tidak mendapatkan pancaran sama matahari, apakah salah mataharinya? Salah kita. Karena kita mungkin berada di tempat yang tidak memungkinkan matahari itu sampai ke tempat kita. Barangkali kita berada di kutub utara atau kutub selatan. Barangkali kita duduk bertapa dalam gua. Jadi jika kita tidak mendapatkan sinar matahari yang memancar ke seluruh penjuru, dan kita tak dapat, salah kita. Position kita tidak memungkinkan kita mendapatkan cahaya matahari. Jadi jangan paksa matahari untuk mengubah posisinya. Sebenarnya berusahalah kita untuk mengubah position kita. Oh, saya nampaknya kurang mendapatkan matahari. Maklum, posisi saya di kutub utara. Kalau saya nak dapat, saya kena bergerak mendekati khatulistiwa. Dapat. Oh, orang lain cukup mendapatkan matahari karena ia berdiri tempat terbuka. Saya sudah bertahun-tahun dalam gua. Keluar daripada gua lah. Kita yang perlu mengubah position. Ini analogi dia. Nah, yang kita sedang pelajari, telah, sedang dan akan pelajari. Allah menawarkan kasih sayangnya, rahmatnya, pengampunannya, apa sajalah nikmatnya dan segala-galanya, keridhaan dan surganya, melimpah-limpah khususnya bulan ini. Karena di bulan-bulan yang lain, walaupun Allah menawarkan, mungkin tidak semurah bulan ini. Jika kita tak dapat, itu posisi kita salah. Sikap kita. Nah,
Bagaimana cara untuk mendapatkan kasih sayang Allah yang Allah berikan, limpahkan, melimpah ruah ini. Rahmat Allah yang melimpah-limpah ini. Saya kata kita mesti mengubah kedudukan. Kita mesti mengubah agar kita layak mendapatkannya. Nah, apa yang membolehkan kita layak untuk mendapatkan semua itu, kasih sayang Allah itu? Mari kita pelajari sama ayat yang kita nak pelajari hari ini. Lihat bukunya, muka surat 37. Muka surat 37, ayat yang pertama. Muhsinin. Kita hendaklah jadi orang yang muhsinin. Untuk kita meraih mahabbah Allah. Dalam ayat sebelumnya, kita mesti menjadi orang yang muttaqin. Dan hadis atau tajuk terakhir yang kita pelajari tentang takwa. Hadis ada dalam muka surat 36. Takwa ibadah amalan seorang hamba yang tidak mengenal tempat dan tidak mengenal masa serta keadaan. Itu yang kita telah pelajari. Takwa adalah ibadah kewajiban seorang hamba yang mesti dilakukan, tidak mengenal masa, tidak mengenal tempat, tak mengenal keadaan. Mau susah, mau senang, mau kaya, mau miskin, di rumah, di luar rumah, di masjid, di pasar raya, bercuti di tepi pantai, takwa pada Allah wajib. Jadi setiap saat dalam minitnya, setiap minit dalam jamnya, setiap jengkal muka bumi kita, wajib atas kita masa itu, di tempat itu, bertakwa. Puasa kan perlukan. Itu kan oleh Allah waktunya. Bila tidak pada waktunya, kita tak wajib puasa. Solat demikian juga. Haji demikian juga. Zakat demikian juga. Ada kaitan dengan waktu, dengan tempat. Tapi takwa tidak mengenal masa, tidak mengenal tempat, tidak mengenal keadaan. Bak kata Nabi, ittaqillah haitsuma kunta. Itu hadis terakhir ya. Nah sekarang, macam mana cara kita mendapatkan limpahan rahmat yang banyak yang Allah limpahkan, tawar kepada hambanya, khasnya pada bulan yang kita sedang berada sekarang ini. Macam mana mendapatkan rahmat yang banyak? Rugi kalau tidak dapat. Karena kita tak layak. Bukan karena Allah tak mau bagi. Allah bagi. Tapi kita seakan-akan kami tak nak. Seakan-akan begitulah. Bila diri kita tak layak, seakan-akan kita kata, ya Allah kami tak nak kasih sayangmu. Hamba-Mu tak nak rahmat-Mu. Hamba-Mu tak nak pengampunanmu. Seakan-akan. Tapi kita tak cakap macam tu lah. Tapi ingat, sifat yang ada dalam diri kita, perangai yang ada dalam diri kita, yang menjadi penghalang kita mendapatkan kasih sayang Allah, dan semuanya itulah yang menunjukkan seakan-akan kita ni tak nak diberi pengampunan, tak nak dikasih yang dikasih oleh Allah, tak nak. Nah, kalau kita betul nak kasih sayang Allah, mahukan pengampunan Allah, baik. Ayat pertama, muka surat 37, surah Al-Baqarah 112, hendaklah kita menjadi orang yang muhsin. Kerana nanti dalam ayat yang berikutnya, Al-Baqarah 195, innallaha yuhibbul muhsinin. Sesungguhnya Allah itu mencintai, mengasihi, menimpahkan rahmat dan mahabbahnya
pada orang muhsin. Baik, sekarang kita kaji siapa itu muhsin? Apa itu ihsan? Sifatnya namanya ihsan. Orang yang punya sifat ihsan namanya muhsin. Kita baca ayatnya dahulu. Ayat yang pertama, Al-Baqarah 112. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin. Falahu ajruhu 'inda rabbih. Wala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Allahu Akbar. Maksudnya, bala, tidak. Ini menafikan apa yang difikirkan oleh mukhatab. Bala, tidak. Bahkan, man aslama wajhahu, siapa sahaja yang telah menyerahkan dirinya. Wajhun itu menunjukkan totaliti manusia. Bukan sekadar tubuh badan kasarnya, jasadnya, tapi juga jiwanya. Termasuklah pemikirannya, termasuklah kecenderungannya, hawa nafsunya, keinginannya, bla bla bla. Cita-cita dan dalam hidupnya. Quran gunakan wajhun. So, bila wajhun itu menunjukkan totaliti manusia. Atau menunjukkan manusia seutuhnya. Manusia seutuhnya. Ia serahkan lillahi kepada Allah. Wahwa dalam keadaan dia, sedangkan dia, ketika ia menyerahkan dirinya pada Allah itu, wahwa muhsin. Wahwa muhsin. Ia berbuat baik. Nanti dijelaskan apa itu muhsin, karena ini tajuknya. Falahu, maka baginya, ajruhu, ganjarannya, inda rabbih, di sisi Tuhannya. Wala khaufun alaihim, tiada ketakutan atas mereka. Wala hum yahzanun, dan tidaklah mereka berduka cita. Baik, saya ulangi yang sekalian. Ayat ini dimulakan oleh Allah. Ayat 112 Allah mulakan dengan kata bala. Bala ini sebenarnya menafikan. Maksudnya tidak. Oh tak, bukan macam tu. Itu maksudnya. Apa yang dinafikan? Tiba-tiba Allah memulakan ayatnya dengan tidak macam tu. Bala. Yang Allah nafikan apa yang difikan oleh mukhatab. Apa yang difikan oleh mukhatab? Allah sebutkan dalam ayat sebelumnya. Kalau jamaah lihat ayat 111 sebelumnya. Orang Yahudi, orang Nasrani, itu mendakwa. Mereka mengklaim, mereka meyakini bahawa syurga yang Allah sediakan di akhir nanti hanya khusus buat mereka. Itu klaim Yahudi, Nasrani. Selain kami Yahudi, tak ada siapa dibenar masuk surga. Itu keyakinan Yahudi. Nasrani pula mengklaim selain kami Nasrani, tak ada siapa yang dibenarkan masuk surga. Surga Allah ciptakan hanya untuk kami, kaum Nasrani. Kata si Nasoro. Surga Allah sediakan hanya buat kami, kaum Yahudi. Kata si Yahudi.
Lalu Allah katakan, itu hanya angan-angan majnun mereka. Tilka amaniyuhum. Itu bukan roja, itu amani. Itu angan-angan kosong. Hayalan mata. Tapi tak apalah Yahudi. Tak apalah Nasrani. Jika awak mendakwa meyakini hanya awak saja yang layak masuk surga, selain Yahudi tak layak. Jika kamu kata Nasrani saja yang berhak masuk surga, selain Nasrani tak boleh. Wah, itu hanya angan-angan kosong kamu. Sekarang gini aja lah, tak apalah, hatu burhanakum. Tolonglah tunjukkanlah buktinya. Apa buktinya? Apa hujah yang sahih yang membenarkan dakwaan kamu? Ikutum sodikin. Dan mereka gagal. Karena memang itu hanya angan-angan. Itu kesombongan mereka. Harapan kosong. Maka fikiran Yahudi yang seperti itu, keyakinan Nasrani yang semacam itu, Allah nafikan dalam ayat 112 ini. Allah mulakan dengan bala. Oh tak macam tu. Allah kata, tidak. Aku ciptakan surga bukan khas untuk kamu, Yahudi, kerana kamu Yahudi. Surga juga aku tidak ciptakan, sedangkan hanya untuk kamu, wahai Nasrani, hanya karena kamu seorang Nasrani. Tidak. Sebaliknya, siapa sahaja, man, itu siapa saja. Kan namanya man syartiyah, ya kan? Siapa saja. Tak kira laki ke, perempuan ke, orang dahulu ke, orang sekarang ke, umat Nabi Nuh ke, umat Nabi Soleh ke, umat Nabi siapalah. Nabi Musa ke, Nabi Isa ke, Nabi Su'aib ke, Nabi Lut ke, umat Nabi Muhammad ke, siapa saja. Syaratnya mempunyai dua syarat. Satu, Islam, aslama wajahu. Nanti jelaskan apa itu Islam. Yang kedua, ihsan. Muhsin. Dia mesti Muslim dan muhsin. Jika umat Nabi Musa Muslim dan muhsin, aslama wajhahu lillah wa muhsin, masuk surga. Umat Nabi Lut pun, jika ada dua syarat ini, masuk surga. Umat Nabi Muhammad, jika memenuhi dua syarat ini, masuk surga. Jadi masuk surga atau tidak bukan kerana dia itu umat siapa. Orang yang hidup pada zaman Muhammad sekalipun, orang yang hidup selepas wafat Nabi Muhammad sekalipun, jika tidak ada dua syarat ini, ya bukan di surga lah. Walaupun ia mungkin statusnya umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamu berdarah Bani Israel. Di dalam dirimu itu ada DNA nabi-nabi. Keturunan nabi-nabi. Nabimu bergelar kalimullah, umpamanya. Musa alaihissalam. Ya, kamu bolehlah banggakan darah keturunanmu sebagai darah keturunan nabi. Kamu boleh banggalah nabimu namanya Musa kalimullah, nabi yang hebat. Tapi jika kamu tidak ada dua ini, Islam tidak ada, ihsan tak ada, ya tak masuk surga lah. So Allah masukkan surga hambanya bukan karena siapa, tapi kerana kenapanya. Bukan karena siapanya. Bukan karena bangsanya, bukan karena warna kulitnya, darah keturunannya. Adil tak adil macam itu. Allah Maha Adil. Allah tidak meletakkan syarat masuk surga mesti berdarah Yahudi. Tak ada. Allah masukkan surga kepada hambanya, syaratnya mesti berdarah Arab. Juga tidak. Yang tidak ada darah Nabi tak layak. Bukan. Tapi ini syaratnya. Aslama ahsana. Muslim muhsin. Tak kira man siapa saja. Ganjarannya sama. Dibebaskan daripada rasa takut.
dibebaskan daripada rasa sedih. Ini muhsin. Allah pasti cintai dunia. Kalau tidak, takkan di akhirat akan masuk surga. Orang masuk surga itu orang dapat mahabbah Allah dan cinta Allah. Di dunia pun akan dicintai oleh Allah. Baik, sekarang kita pelajari jam siap. Apa itu aslama wajahu dan apa itu muhsin? Ahsana yuhsinu ihsan. Aslama yuslimu muslim, ahsana yuhsinu muhsin. Karena ada dua ini. Baik, saya ingin bacakan dahulu apa penjelasan ulama-ulama muktabar, mufassir-mufassir yang punya jasa besar. Ya, contohnya Ibnu Katsir. Beliau menyatakan Allah berfirman bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin ay man akhlasal amala lillahi wahdah la syarikalah. Maksud orang yang aslama wajhahu wa huwa muhsin, aslama dan ahsana, Islam dan muslim dan muhsin itu yakni siapa saja yang mengikhlaskan amal ibadahnya semata-mata kerana Allah. Siapa saja yang mengikhlaskan amalnya semata-mata kerana Allah. Dia yang dibuat kerana Allah. Kerana Allah di sini, dia buat sesuai dengan apa yang Allah suruh. Dan ia melakukan apa yang Allah suruh itu kerana Allah. Itu maksudnya. Kata Ibnu Katsir, ini memberi maksud siapa saja. Orang dahulu ke, orang sekarang ke, umat Nabi dahulu ke, umat Nabi yang terakhir ke, yang beramal sepanjang hayatnya, yang beribadah sepanjang hayatnya, sesuai dengan apa yang Allah tetapkan melalui nabinya, melalui syariat nabinya, dan mereka melakukannya itu semata-mata karena dia. Mematuhi perintah Allah, meninggalkan larangan Allah semata-mata karena Allah. Itu kata Ibnu Katsir. Dia masuk surga. Kenapa awak buat begitu? Ya Allah suruh. Saya buat je. Apa ini bermakna jika Allah tak suruh buat seperti itu, kamu tak buat? Tak adalah. Tu. Kenapa awak pergi haji? Allah suruh. Betul, awak pergi haji sebab yang suruh. Iya. Apa ini bermakna jika Allah tak wajibkan kamu pergi haji ke Makkah? Tawaf di sana, wukuf di situ. Balik berarti kamu tak akan buat? Tak buatlah. Buat apa kita buat? Betul kan? Jika Allah tak suruh kita pergi haji, apakah kita nak pergi Makkah? Wukuf di Arafah? Berpusu-pusu, berdesak, baling batu di Mina? Berebut nak cium Hajar Aswad? Lari kanak-kanak antara Safa dan Marwah jika Allah tak suruh. Tak, kita akan buat. Buat apa kita buat? Jadi awak buat sebab semata-mata kerana Allah suruh? Iya. Itu pastikan pertama begitu. Kerana Allah suruh. Sudah. Bukan pasal kawan ajak, tidak. Bukan pasal biasanya orang Muslim pergi haji awal. Oh, tidak. Bukan pasal malu pada bapak bertua. Juga tidak. Pertama, karena Allah suruh. Lalu kamu lakukan itu buat apa? Betul, kamu lakukan itu karena Allah suruh. Tapi setiap amalan ini kan perlulah inginkan balasan kan. Ibarat orang makan pun, ya ingin kenyanglah. Orang berobat, ingin sehatlah. Lalu awak ibadah itu ingin apa yang awak inginkan? Saya memang mengharapkan balasan. Dari siapa? Balasan daripada yang menyuruh saya buat. Yang menyuruh saya pergi haji itu Allah. Maka saya mengharapkan pahala ganjaran pada dia.
Yang menyuruh saya berpuasa, Allah. Maka saya minta balasan kepadanya, tidak pada siapa-siapa. Jadi betul awak puasa kerana Allah yang wajibkan? Ya. Bermakna kalau Allah tak wajibkan awak puasa, awak tak puasa? Tidak. Sudah betul tu. Bila kita punya pendapat seperti itu, sudah betul. Yang keduanya, awak lakukan ni, ingin apa-apa ke, balasan ke, upah? Ya, saya inginkan upah. Pada siapa awak minta upah dan balasan? Kepada Allah yang menyuruh saya lah. Sebab itu saya tidak inginkan penghargaan dari siapapun dengan ibadah saya, kecuali daripada Allah. Itu nama Islam dan ihsan. Subhanallah. Diringkaskan, jemaah sekalian. Diringkaskan. Sebab Abu Aliyah mengatakan begini, termasuk Abu Aliyah dan Robi, aslama itu makna akhlasolillah, mengikhlaskan ibadah semata-mata kerana Allah. Saya selalu mengatakan begini, dalam bab beribadah, beramal, menyerahkan diri kepada Allah itu, secara umumnya mesti menepati tiga ini. Menepati tiga ini. Gabungan antara iman yang menjadi dasar dan amalan sebagai terjemahan nyata daripada keimanan. Serta menjadi matlamat namanya ihsan. Paling tidak ada tiga ini. Yang pertama, dalam bab ibadah ni jangan sembah selain Allah. Itu paling mudah ya. Jangan sembah selain Allah. Itu prinsip yang paling penting sekali. Mana jangan syirik lah. Kita hanya wajib menyembah Allah saja. Jangan sembah selain Allah. Satu. Yang kedua. Prinsip yang kedua. Jangan sembah Allah kecuali dengan cara yang ia telah tetapkan. Itu prinsip nomor dua. Saya ulangi, jangan sembah Allah kecuali dengan cara yang dia telah tetapkan. Allah suruh kita menyembah dia, iya. Ubudullah, ubudullah. Macam mana cara menyembah Allah? Macam-macam lah buat perintahnya. Apa salah satu di antara perintahnya? Aqimus solat. Oh, solat. Solat. Solat kita menyembah Allah. Tak betul. Tapi ingat, nombor dua kena diambil kira. Jangan sembah Allah. Mana jangan solat. Jangan melakukan solat. Kecuali dengan cara yang Allah telah tetapkan. Mana tak bolehlah kita mereka-reka solat sendiri. Rasa-rasa solat yang paling bagus di sini sebab saya seronok cara solat seperti ini. Ini bukan masalah seronok tak seronok. Bukan masalah suka tak suka. Allah sudah tetapkan buat kita bagaimana cara kita menyembahnya. Kalau kita menyembah Allah sekalipun, tapi cara kita melakukannya tidak sesuai dengan yang dia telah tetapkan, ditolak. Itu belum aslama namanya. Kita belum berserah diri. Kita masih ingin memenuhi kehendak kita. Sedangkan dalam solat, kita mesti menundukkan kemauan kita kepada kemauan Allah. Aslama tu begitu. Allah suruh buat macam ni, buat macam tu je lah. Kenapa mesti cari-cari yang lain? Dan yang ketiga, tadi jangan sembah selain Allah. Yang kedua, jangan sembah Allah kecuali dengan cara yang Allah telah tetapkan. Nah, yang ketiga, ini penting. Ini bagian akhlas itu. Jangan sembah Allah walaupun sudah dengan cara yang Allah telah tetapkan, kecuali kerana Allah. Kecuali kerana Allah. Anda solat kerana Allah suruh? Ya. Mana awak sembah Allah? Betul. Adakah solat Anda telah
sesuai dengan cara yang Allah tetapkan? Iya. Beginilah cara solat yang Allah ajarkan pada kami melalui nabinya. Sudah. Kurang lagi satu syarat. Jangan lakukan itu kecuali kerana Allah. Sebab bila niatnya bukan karena Allah, secantik manapun solat kita, sebetul manapun kaifiah solat kita menepati cara Rasulullah, ditolak. Karena itu tidak ada keikhlasan. Niatnya sembah Allah, bagus. Caranya sudah menempati cara Rasulullah, bagus. Tapi niatnya bukan karena Allah. Contoh niat bukan karena Allah ni macam-macam. Jamaah sekalian paling tidak ada 3 secara umumnya. Yang membatalkan niat kerana Allah itu ada 3 musuhnya. Saya ulangi. Musuh beramal kerana Allah, namanya ikhlas kerana Allah itu ada 3 musuhnya. 1 namanya riya. Kedua namanya sum'ah, itu adik riya tu. Bila selamat daripada riya, selamat daripada sum'ah, muncul adik bungsunya, namanya ujub. Bila ada 3 ni atau salah satu, batal je masalah. Walaupun solat bermula dari takbiratul ihram hingga salam menepati kaifiyatu solat Rasulullah. Ya. Solat dia mulai dari takbiratul ihram Allahu Akbar hingga assalamualaikum macam yang Nabi buat. Tapi jika ada 3 ini atau ada salah satu daripadanya, ada riak semasa melakukannya, ada sum'ah selepas melakukannya, ada ujub selepas ia berjaya melaksanakannya, batal, sia-sia. Itu maksud ayat ini. Diulas panjang Ibnu Katsir ada, Ibnu Ali bin Rabi ada, Sa'id bin Jubair ada. Bahkan ulama-ulama salaf semua memahaminya seperti itu. Fudail bin Iyad kata ada ahsanu amla itu maksudnya yang khalison dan solihan. Ikhlas dan benar. Amalan dikira ikhlas bila selekar semata karena Allah. Amalan dikira benar jika menepati tuntunan Rasulullah. Kan biasa begitu ya. Jadi 3 ini. Jangan sembah kecuali Allah. Jangan sembah Allah kecuali dengan cara yang Allah telah tetapkan. Jangan sembah Allah walaupun dah menepati apa yang Allah tetapkan kecuali kerana Allah. Yang ketiga itu bukan main susah ya sekalian. Apalagi zaman sekarang. Riak mungkin mudah dilawan. Karena riak ini melawan orang lain kan. Bila tak ada orang nampak, orang bilang, riak bebaslah. Tapi jangan merasa selamat dahulu. Boleh jadi walaupun kita telah bebas dari riak, sum'ah pula muncul. Sum'ah itu berarti sami'ah, memperdengarkan, memberitahukan. Yang dia buat itu, buat ini. Apalagi dengan munculnya makhluk yang ini. Makhluk di tangan saya ini. Woi, mudah ini. Niatnya mungkin bukan sum'ah, tapi itulah sum'ah. Jadi sebab itu tolong dipelajari betul, difahami betul apa itu sum'ah. Tak, saya bukan nak tunjuk saja saya ni beritahu saja. Bukan ya saya nak sum'ah. Hati-hati. Ini bahaya ni. Allah tahu niat kita yang paling dalam. Bukan memberitahu orang lain tentang amal kebaikan itu mutlak dilarang oleh agama, bukan begitu. Tapi kita hati. Bila riak sudah terlepas, sum'ah telah terlepas, ini yang bungsu, ini susah nih. Ujub. Ujub itu melawan diri sendiri. Menisbahkan kerjaan ibadah pada diri sendiri. Tidak kepada pertolongan Allah. Wahadia. Jadi orang ujub itu, jemaah sekalian, sebenarnya cara menghapuskannya, walaupun susah, tapi cara merawatnya, obatnya sebenarnya senang. Jika kita benar-benar menghayati dan memahami makna la haula wala quwwata illa billah. Asrarul hauqalah hendaklah difahami betul. InsyaAllah ujub tidak ada. Riak tidak. Kalau ujub tak ada, ya riak dan sama tidak ada lah. Memahami benar rahsia kalimah la haula wala quwwata illa billah. Itu apa maknanya?
Itu penafian secara total kan. La nafiyah lil jinsi, la haula, tak ada upaya sikit pun. La kuata, tak ada kekuatan kemauan sikit pun. Bahkan kita boleh bergerak itu pun bukan kekuatan kita, illa billah, kecuali dengan sebab pertolongan Allah. Lalu apa yang kita banggakan? Sedangkan kita ni tidak punya kekuatan sikit pun tanpa bantuan Allah. Saya boleh bercakap hari ini kerana bantuan Allah. Saya boleh menggerakkan jari saya kerana pertolongan Allah. Lalu, kenapa tiba-tiba saya merasa hebat karena saya mampu menggenggam tangan begitu? Allahu Akbar. Itu mana la hauqalahnya, la haula quwata illa billah masih di mulut. Paham ya? Itu kata Ibnu Katsir dan saya cantumkan dengan penjelasan-penjelasan ulama yang lain. Makna man aslama wajhahu lillah wa muhsin. Masuk surga. Tak kiralah umat Nabi Musa ke, umat Nabi Adam ke, Nabi Nuh ke, Nabi Yunus ke. Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Muhammad SAW, syaratnya dua itu. Bahwa muhsin. Wa muhsin. Yang biasanya selalu kita dengar ya, bahwasanya lil amalil mutaqabbal syartain. Inna lil amalil mutaqabbal syartain. Sesungguhnya bagi amalan yang akan diterima oleh itu ada dua syarat. Biasanya itu yang kita diajar ya. Ayyakuna khalisan lillahi wahdah. Pertama mesti ikhlas karena Allah. Yang kedua ayyakuna shawaban wafiqan li syariah. Mesti betul, tepat, menyerupai, menyamai, selari dengan kehendak syarak. Famatakana khalisan walam yakun shawaban lam taqabbal. Sebab itu bila mana amal itu walaupun ikhlas sekalipun tapi tidak menepati syarat, ditolak. Demikian juga amal walaupun shawab, benar, menepati syarat tapi tidak ikhlas juga ditolak. Itu secara umum dua itu. Ya? Dua itu. Nah ini contoh orang kafir. Namanya baik. Tolong orang. Bantu orang, prihatin. Macam-macam bantuannya. Dan dia bantuan tidak ingin pujian orang lain. Dalam bahasa kita ikhlas. Sebab baginya kecil. Bantu 1 juta kecil bagi orang punya berbilion ringgit. Memberikan bantuan 1 juta aja mas sekarang. Untuklah sponsor. Iftar jama'i di masjid katakanlah. Bagi orang yang punya berbilion ringgit kan kecil 1 juta. Amal baik juga. Tapi jika niatnya bukan karena Allah, ditolak. Ditolak. Itu contohnya. Orang kafir banyak yang berjasa yang baik. Tapi amal ditolak karena tak adalah lillahi ta'ala, tidak ada kerana. Yang disembah pun bukan Allah Subhanahu wa ta'ala. Orang munafik solat. Orang munafik pada zaman Nabi solat, puasa, bersedekah, bahkan ikut perang orang munafik pada zaman Nabi. Dari segi zahir, Masya Allah, orang munafik tak ada bezanya dengan sahabat-sahabat Nabi yang lain. Tapi kenapa amalan mereka ditolak? Di akhirat berada di lapisan terbawah daripada neraka. Ya, karena tak ada khalis. Betulkah mereka sudah aslama wajillah itu lillah wa muhsin? Tidak ada. Sebab itu syaratnya dua itu. Ya, dua itu. Jadi Islam itu ya mas sekalian, maknanya berserah diri. Islam itu berserah diri. Apa saja yang Allah telah tetapkan, kita terima dengan lapang dada. Sehingga orang Muslim, ketika berhadapan dengan taklif, sama ada perintah Allah atau larangan Allah, seorang Muslim merasa tidak punya hak untuk bertanya kenapa.
Orang Muslim merasa tidak punya hak untuk mempertikai. Orang Muslim merasa tidak punya hak untuk cari alternatif lain. Wa ma kana lil mu'minin wa lil mu'minatin idza qadallahu wa rasul amran ayyakuna lahumul khiyarah fi amrihim. Orang mukmin laki dan perempuan yang benar beriman itu, bila Allah sudah tetapkan urusan buat mereka, mesti ini, mesti itu, mesti ini, mesti itu. Orang mukmin yang sebenarnya ini tak akan mencari pilihan alternatif lain. Itu namanya Islam. Sungguh pun suruhan Allah itu, jamaah sekalian, mungkin akal belum dapat memahaminya. Saya nak beri satu contoh sepanjang Ramadan ni. Ini contoh Muslim ya, aslama wajhahu lillah. Islam berserah diri tanpa syarat. Jangankan ketika Allah melarang kita makan yang haram. Allah kata jangan makan bangkai. Ya Allah, samina wa ta'na, sebab bangkai memang kami pun, jika sekiranya halal pun, bangkai tikus tu kami tak makan. Sebab itu meninggalkan larangan Allah itu senang. Apalagi yang dilarang oleh Allah itu sesuatu yang tak sesuai dengan selera kita. Kan? Jangan membunuh. Ya mana tak berani, ya Allah, kami tak berani membunuh. Senang. Larangan tinggalkan. Kenapa? Karena Allah yang suruh. Kalau yang melarangnya. Nah, orang mukmin ini, orang Muslim ini, aslama ini, jangankan benda yang haram yang Allah suruh kita tinggalkan. Benda yang halal pun jika Allah suruh tinggalkan, kita tak akan buat. Contoh sekarang ini. Sekarang ini, saat ini, jam sekarang. Allah haramkan kita makan dan minum. Sedang puasa kan? Depan kita ada air putih. Atau minuman kesukaan kita lah, apalah. Ada makanan kesukaan kita. Halal makanan itu. Dari segi zatiah, halal. Ya, kalau mineral water kan halal. Nasi, halal. Zatiahnya. Dari segi kasbinya, cara kita mendapatkannya halal. Karena melalui usaha yang halal. Halal 100%. Halalan thayyiban dipanggil. Kita pula sedang lapar. Kita pula sedang dahaga. Tapi Allah kata, jangan makan. Sungguh pun larangan kita makan bagi kita itu kepada benda yang halal, kita pula amat memerlukan makan minum karena ia datang dari Allah, kita sami'na wa ta'na. Ya Allah, ya. Kita merasa tak punya hak untuk tanya, ya Allah, pasal apalah engkau lah haramkan? Hamba menilapo. Lagi pula ini halal. Lainlah kalau yang kau haramkan itu haram, kami faham deh. Kalau engkau haramkan minum, ketika kami tak dahaga, senang kami menerima taklifmu ini. Ini tidak. Hambamu ini sedang dahaga. Minuman ini halal. Kenapa engkau haramkan? Orang mukmin tak akan kata begitu. Orang Muslim tak akan begitu. Orang Muslim itu merasa tak ada hak untuk tanya kenapa pada Allah. Karena dalam fikiran orang Muslim itu hanya, ini siapa yang suruh, ini siapa yang larang. Itu saja. Malaikat disuruh oleh Allah sujud hormat kepada Adam. Dia tidak fikir siapa dirinya malaikat lebih tercipta daripada apa. Adam itu siapa? Tak. Aku ni lebih senior. Aku ini track recordnya dah terbukti. Adam ini junior. Baru makhluk kemarin dicipta umpamanya. Lagi pula cipta daripada tanah. Aku daripada cahaya. Apa kelebihan Adam? Sehingga Allah suruh aku sujud. Malaikat tak tanya, ya Allah pasal apalah engkau suruh kami sujud hormat pada Adam. Secara logik, ya Allah, kau suruh dia hormat aku. Malaikat tidak melihat suruhannya itu logik tak logik. Malaikat ya, melihatnya Allah yang suruh. Sudah, sami'na. Itu namanya Islam. Lillah. Berbeza dengan iblis.
Disuruh sujud, dia tanya, ya Allah, pasal apa engkau suruh aku sujud? Aku lebih baik daripada dia. Sepatutnya engkau suruh dia sujud pada aku. Dia tidak melihat siapa yang menyuruhnya sujud. Ia melihat suruhan ini logik tak logik. Sesuai atau tidak dengan kehendaknya. Itu namanya bukan Muslim. Seorang Muslim itu orang yang tak banyak tanya bila berhadapan dengan Allah. Merasa tidak berhak. Apalagi dia diingatkan oleh Allah. Allah itu la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Allah itu zat yang tidak boleh disoal, tidak boleh dipertanggungjawabkan. Amma yaf'al, tentang apa yang dia lakukan. Wa hum yus'alun, sedangkan mereka manusialah yang nanti akan dipertanggungjawabkan ataupun akan disoal. So, faham ya? Jangankan yang haram, jangankan bangkai. Minta maaf, jangankan babi. Ya Allah haramkan. Makanan kesukaan kita yang tak habis kita makan malam tadi. Yang kita masak paling, wah sedaplah kata kita. Kita pula sedang lapar. Karena Allah kata, jangan, kita akan patuh. Perintah demikian juga, jemaah sekalian. Perintah demikian juga. Jangankan perintah yang sesuai dengan nafsu kita, fitrah kita. Berbaktilah pada mak bapak kamu. Itu kan sesuai dengan fitrah kita. Yalah sebagai anak mesti menyayangi, menghormati orang tua. Sesuai dengan fitrah kita. Tolonglah tuh orang miskin tuh lapar, bagi dia makan. Sesuai. Jadi melakukan perintah yang sesuai dengan fitrah itu senang. Ini tidak. Ada perintah Allah yang bercanggah dengan fitrah kita, bercanggah dengan akal kita, bahkan bercanggah mungkin dengan agama Allah sendiri. Tapi jika Allah yang suruh, kita kena buat. Nabi Ibrahim itu bukan manusia biasa. Itu utusan Allah, bahkan dia dapat gelar Khalilullah. Apa yang Allah perintahkan pada Ibrahim? Ibrahim, tuh sembelih anak kamu tuh. Allahu Akbar walillahilham. Itulah anak satu-satunya yang ia mimpikan, yang ia harapkan puluhan tahun. Ada dinyatakan waktu itu, ya mas sekalian, mudah-mudahan sudah mencecah 1 abad lah. Dekat 1 abad. Tak punya anak. 90 tahun lebih lah. Baru punya anak. Itu pun tak dibenarkan oleh Allah untuk duduk. Anaknya duduk serumah dengannya. Kena dipindahkan. Setelah anak sudah boleh lari sana lari sini, Allah izinkan Ibrahim untuk menemuinya. Tentulah seronok, gembira, bermanja-manja dengan anak yang telah terpisah dan tak ikut membesarkannya. Tentu terima kasihnya kepada istrinya luar biasa itu. Melepaskan rindu dendamnya. Belum hilanglah, belum terubat rindunya. Turun ke Ibrahim, itu sembelih anak kamu. Perintahnya apa? Sembelih anakmu. Kalau, wahai Ibrahim, mandikan anakmu. Senanglah nak melakukan perintah itu. Ibrahim, bagi makan cukup-cukup anakmu itu, Ibrahim. Dia kotor mandikan. Dia bodoh ajarkan. Senang. Dia sakit anakmu. Rawat Ibrahim. Perintahnya apa? Sembelih. Coba. Perintah ini sesuai dengan apa agaknya? Sesuai dengan keinginan manusia, fitrah manusia? Tidak. Selari dengan logik akal waras? Juga tidak. Atau gamaknya sesuai dengan syariat Ibrahim yang selama ini menyuruh. Kata ajaran Ibrahim yang Allah berikan supaya umatnya menyembelih anaknya. Juga tidak. Memukul pun tak boleh. Ini kan pula menyembelih. Anak bukan membunuh, sembelih. Perintahnya bukan bunuhlah, sembelih. Allahu Akbar. Ani adbahu. Itu bahasa yang minta maaf agak kasar ya. Kalau binatang itu menyembelih. Oh, jiran kami semalam menyembelih lembu. Sopanlah lembu. Tapi kalau semalam jiran kami bunuh lembu, itu baru kasar.
Melembu dibunuh. Zalim sungguh. Lembu disembelih. Patutlah. Tak buat kenduri. Sebaliknya kalau untuk manusia, semalam ada berita kan di kampung macam ni, ada orang bunuh anak dia. Itu pun kasar, dia bunuh anaknya. Lebih kasar lagi, semalam ada berita, ada orang tua sembelih anak dia. Lagi kasar. Bahasanya pun tengok yang Allah pilih, gunakan. Sembelih. Akal menolak, fitrah menolak, ajar menolak. Tapi Ibrahim tidak melihat itu. Yang suruh Allah, sudah. Karena Allah yang suruh, aslamtu li rabbil alam. Ibrahim berserah diri. Inilah yang Allah maukan. Walaupun akhirnya Allah sendiri yang menyuruh Ibrahim menghentikannya. Itu cerita lain. Tapi yang pasti Ibrahim dari awal tak pernah menyoal Allah, tak pernah mempertikaikan kenapa Allah perintahkan macam tu, tak pernah, karena merasa tidak punya hak. Orang Muslim yang benar-benar aslama wajhulillah ini merasa tak punya hak untuk tanya, itu aja. Tak rasa hak untuk kecewa, merasa tak ada hak untuk tidak apa lagi. Itu syarat, Mas Kalian. Syarat pertama. Bila dah buat macam tu, nak suruh apa pun akan buat. Jangankan hanya untuk berjalan di atas jalan. Ibarat nak menyeberangi lautan api pun akan kulalui. Ibaratnya lah. Mendaki bukit, menuju lurah, menyeberang lautan api. Jika Allah yang suruh, kami buat. Itu Islam. Wahuwa muhsin. Allahu Akbar. Jemaah sekalian, muhsin telah ditakrifkan oleh ulama-ulama dahulu dengan pelbagai takrifan. Tapi sebelum kita memberi takrif yang diberikan oleh ulama-ulama, apa itu pengertian muhsin? Muhsin itu orangnya ya. Pemberian nama ihsan. Tentu semua yang telah tahu hadis panjang, terkenal dengan hadis Jibril namanya ya. Hadis Jibril. Daripada Ibu Hurairah ada. Riwayat Imam Bukhari, Sahih. Dan kita Arba'in Nawawiyah itu bahkan pertama itu ya. Jibril datang jumpa Nabi kan. Tanya satu mal iman, mal Islam, mal ihsan, mata sa'ah, mata suha kan. Satu yang tanya, mal ihsan. Muhammad, kami nak tahulah ihsan itu apa ya? Mal ihsan. Apa ihsan? Nabi menjawab, ihsan itu anta budallaha ka'annaka tarah. Wa ilam takun tarahu fa innahu yaraka. Itu semua sudah tahulah hadis itu ya. Oh, ihsan itu maksudnya engkau menyembah Allah, buat apa yang Allah suruh, tinggal apa yang Allah tegah, semata-mata karena Allah, sesuai dengan cara yang ia tetapkan, seakan-akan, seolah-olah engkau melihatnya. Ingat ya, ka'ana itu seakan-akan, seolah-olah. Jadi hendaklah kita merasakan yang kita benar-benar berdiri di hadapan Allah. Masa solat. Yang Nabi katakan masa kita baca Fatihah kan sedang berdialog dengan Allah. Rasakan. Berusahalah kita untuk dapat merasai yang kita ini sedang bercakap dengan Allah. Kita cakap, Allah jawab. Kita tanya, Allah jawab. Begitulah. Seakan-akan kita melihatnya. Tapi jika kau tak mampu melakukan seperti itu, karena itu tidak mudah, itu kalau dari segi istilah martabat itu tinggi itu, tak apalah. Kalau tak mampu, fa'ilam takuntara. Kalau kamu tak mampu lakukan itu, fa'innahu yaraka. Rasakan oleh kamu dan diri kamu bahwa dia sentiasa melihat kamu. Sehingga dimudahkan pemahaman istilahnya,
Menyembah Allah seakan-akan melihat Allah, itu namanya musyahadah. Jika tak mampu, hendaklah kita merasa yakin dilihat oleh Allah, diperhati oleh Allah, itu namanya muraqabah. Itulah ihsan. So, ihsan itu sama ada dengan dalam ibadah sama ada dengan musyahadah, atau beribadah pada Allah disertai dengan sifat muraqabah. Musyahadah dan muraqabah itu kerja hati. Ya, karena ihsan itu letaknya di sini. Bukan sekadar yakin Allah Maha mendengar, itu iman. Saya yakin Allah Sami, itu iman. Saya faham apa makna Sami, belajar Asmaul Husna, itu memperkukuh iman. Saya tahu dalil Sami dalam Al-Quran, ayat sekian, itu belajar kaitannya dengan mengukuh iman. Ya. Saya yakin Allah Maha melihat, basir, Maha mengetahui, alim. Ihsan itu lebih daripada itu. Kalau kita hanya yakin Allah itu Maha mendengar, itu namanya iman. Ihsan itu lebih daripada itu. Bukan sekadar yakin Allah Maha mendengar, tapi kita merasa sentiasa didengar oleh Allah. Itulah ihsan. Bila kita yakin Allah Maha melihat, itu iman. Bila kita sentiasa merasa di mana sahaja, dalam keadaan apapun, berbisik pun, kita merasa didengar suara kita oleh Allah, itu namanya ihsan. Sehingga orang ihsan ini orang yang sangat berhati-hati. Karena dia tahu bila nak bercakap, karena itu suaranya, semua yang didengar oleh Allah, diperhati oleh Allah. Orang yang merasa ucapannya didengar oleh dan dicatat, pasti berhati-hati. Orang yang yakin bahwa Allah sentiasa melihatnya, pasti berhati-hati. Kalau sekadar yakin Allah Maha melihat, belum tentu. Ada seorang Muslim minta maaf kalau sedang mencuri. Lalu ditanya, "Hei kawan, Anda seorang Muslim?" "Ya, saya seorang Muslim. Nama saya pun nama Arab. Bahkan saya sudah pergi haji." "Betul, Anda seorang Muslim?" "Ya, saya Muslim." "IC saya pun tidak Muslim." "Anda yakin bahwa Allah itu Maha melihat?" Saya yakin. "Apa nama Allah yang bermaksud Maha melihat?" "Basir." "Apa nama Allah yang bermaksud Maha mengetahui?" "Alim." "Apa nama Allah yang bermaksud Allah nanti akan memberitahu pada kamu setiap apa yang Allah ketahui?" "Khabir." "Apa nama Allah yang bermaksud Maha mendengar bisikan ucapanmu, bincangkanmu dengan kawan orang lain?" "Oh, itu Sami." Tengok tu. Yakin Allah Maha mendengar, yakin Allah Maha melihat, yakin Maha mendengar. Kalau Anda yakin Allah Maha mendengar, Maha melihat, kenapa awak sanggup menerima rasuah? Coba macam mana? Kenapa awak sanggup menipu? Kenapa awak sanggup mencuri? Apa kita fikir orang mukmin yang minta maaf, mencuri, merisuah, menerima rasuah, itu tak yakin bahwa Allah Maha melihat? Kesnya bukan karena, isunya bukan dia tak yakin Maha melihat. Dia yakin Allah Maha melihat, tapi dia masa itu merasa tidak dilihat oleh Allah. Imannya ada, ihsan tak ada. Paham ya? Jadi yang boleh mengubah orang tu ihsannya tu. Imannya belum tentu. Patutlah Imam Taimiyah kata, Ibnu Qayyim muridnya berkata, maratibut tadayun, tingkatan orang-orang beragama ini ada 3. Paling rendah namanya Muslim. Artinya apa? Dia telah melakukan segala perintah dan segala larangan. Itu Muslim lah. Walaupun pura-pura, namanya munafik. Munafik pun kan diperlakukan sebagai orang Muslim. Tapi orang Muslim belum tentu mukmin. Karena ada orang yang buat suruhan tinggalan bukan karena Allah. Contohnya munafik. Maka atas daripada Muslim namanya mukmin. Bila orang mukmin pasti Muslim.
Orang yang mukmin walaupun muslim belum tentu muhsin. Bermakna muhsin itu tingkatan beragama yang teratas sekali. Bila sebut muhsin, pasti muslim, pasti mukmin. Nah, Allah berfirman dalam ayat ini, dia mesti muhsin, bukan mukmin. Aslama tadi, dalam aslama tadi jamaah sekalian, ayat tadi kan man aslama wajahu, itu muslim. Lillah itu mukmin. Saya ulangi, man aslama wajahu, siapa yang telah berserah diri pada Allah, segala perintah dibuat, segalanya tanpa menyal, itulah muslim. Lillah, lam tu ada lam kan lillah. Itu nama lam taklil pun boleh. Lam ghoyah pun boleh. Lam milk pun boleh. Ada 3 tu dalam bahasa alam di situ. Yang menunjukkan keikhlasan, dan disitulah maknanya dia mukmin. Karena dia buat kerana Allah. Tapi tak cukup, kena ditambah wa huwa muhsin. Tengok. Sehingga ayat ini cerita, siapa saja yang muslim meningkat jadi mukmin, meningkat kemudian menjadi muhsin, surga balasannya. Allah pasti cinta, tak kiralah umat sekarang atau umat dahulu. Tak kira bangsanya apa, warna kulitnya apa, status sosialnya seperti apa. Nanti dapat balasan semuanya surga belaka, walaupun di dunia mungkin berbeza kasta. Mungkin berbeza kasta, berbeza warna kulit, berbeza background sosialnya, background pendidikannya, tak ada masalah. Caranya, muslim, aslama, lillahi itu mukmin, dan muhsin. Muhsin itu paling tinggi. Karena muhsin itu, orang Islam, yakni orang yang setiap kali melaksanakan perintah Allah karena Allah tadi, merasa melihat Allah, namanya musyahadah, atau merasa serta dilihat oleh Allah, namanya muraqabah. Kalau orang itu sudah punya ihsan, macam definisi Nabi, jamaah sekalian, saya berani menyatakan, mungkin polis-polis akhirnya dikurangi jumlahnya. Mungkin polis dikurangi. SBRM mungkin dibubarkan. Macam mana SBRM dibubarkan? Ya, mana ada jenayah? Rasuah tak ada, pencuri tak ada, penipuan tak ada, pembunuhan tak ada. Karena semua sudah muhsin. Amannya dunia. Macam surga lah. Macam surga. Orang khianat tak ada, macam nak khianat. Karena setiap kali khianat, dia tahu, dia yakin, Allah melihat ni. Allah memperhati ni. Allah catat ni. Nanti tak jadilah. Sedangkan dibubuh di mana-mana tempat dibubuh CCTV, itu pun kadang jenayah jadi kurang. Asalnya tempat itu banyak jenayah. Jenayah rompakan lah, apa saja lah. Dipasang di tempat CCTV. Itu pun jenayah menjadi kurang, menurun. Itu baru CCTV. Bagaimana kalau CCTV itu ada dalam diri kita masing-masing? Namanya musyahadah atau muraqabah itu. Betul. Jenayah boleh. Itu saya mungkin polis tak ada lagi. Polis macam mana? SBRM tak ada lagi. Penguasaan tak ada lagi. Orang operasi sana macam mana? Tak ada lah pegawai yang ditugasi untuk cek timbangan ke, cek harga. Karena tak ada orang berani menipu. Allahu Akbar. Hebat ya. Itu definisi Nabi. Ihsan. Baik. Dengan satu definisi itu saya, yakni definisi Nabi ihsan, itu pun kita sudah jadi orang yang baik. Dan saya yakin, kalaulah ini diamal, limpahan rahmat kasih sayang Allah, berkah ya Allah limpahkan pada bulan ini yang tak terkira jumlahnya ini. Saya yakin insya Allah kita termasuk yang dapat itu. Syaratnya ada ihsan nih. Ada aslama wa jaulillah wa muhsin.
Tapi kalau tidak ada, ya, ibaratnya minta maaf lah, ya, minta sekian. Ayam dikepuk mati kelaparan. Ada ayam duduk di timbunan beras. Di timbunan beras, bonas. Duduk, tidur di atas beras. Tapi didapati mati. Setelah dibuat postmortem, bedah siasat oleh dokter ayam, didapati punca kematian ayam ni mati kelaparan. Pelik tak pelik? Mati kelaparan karena tak ada makanan, mati kehausan karena tak ada minuman. Walau ia duduk tidur di atas timbunan beras dan air. Pelik tak pelik ayam macam tu? Dia boleh mati sedang tidur di atas timbunan beras. Dia boleh mati kehausan sedangkan sebelahnya itu ada air. Bekas air disediakan. Kalau itu bukan salah tempatnya, salah ayamnya. Macam mana boleh mati kebuluran sedangkan tempatnya mewah dengan makanan? Macam mana orang tak dapat pengampunan sedangkan Allah menawarkan pengampunan yang luas? Yang banyak. Macam mana orang tak dapat rahmat kasih Allah sedangkan Allah taburkan rahmat dan kasih-Nya? Salah Allah kah? Tidak. Allah tidak adilkah? Tidak. Subhanallah. Kita nampaknya mungkin belum layak atau tidak layak. Kita yang salah tempat, kita salah posisi. Sebab itu tukar posisi kita. Berubah jadi Muslim muhsin. Pasti Allah sayang. Ya, itu yang pertama. Ada kemudian jamaah sekalian, makna ihsan yang lain. Kalau kita ihsan, pasti Allah sayang. Pasti Allah mahabbah pada kita. Definisi itu lain. Saya ingin bacakan hadis daripada Abi Ya'la. Nama lengkapnya namanya Shaddad bin Aus. Daripada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Baginda bersabda, "Innallaha katabal ihsana ala kulli syai'." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah mewajibkan, kataba menetapkan, mana mewajibkanlah al-ihsan ala kulli syai' atas segala sesuatu. Allah wajibkan ihsan itu ada pada segala sesuatu. Lalu Nabi bagi contoh, fa idza qataltum fa ahsinul qitlah. Apabila kamu hendak membunuh, maka ihsanlah dalam pembunuhan. Dalam peperangan pun, jika sekiranya orang Muslim berjaya nak membunuh orang kafir musuhnya, ya ihsan dalam pembunuhan. Tak bolehlah dicincang-cincang, lalu digantung, ditayang ke mana, tak boleh. Ya sudah, bunuh mati sudah. Tak perlu kerat-kerat, dicincang-cincang, apa istilah itu? Dimutilasi, tak boleh. Ihsan. Wa idza dzabhtum fa ahsinud dzibhah. Apabila kamu hendak menyembelih binatang, ya ihsanlah dalam sembelihan. Ihsan mesti ada ketika kita nak terpaksa menyembelih binatang pun. Lalu Nabi bagi contoh, fal yuhid wal yuhidda ahadukum safratah wal yurid dabihatah. Hendaklah ia tajamkan alat penyembelihannya. Kalau pisau-pisau loh, parang-parang lah. Asah tajam-tajam. Agar dapat merehatkan mangsa yang hendak disembelihnya. Nak sembelih kambing dalam korban, sembelih lembu untuk kenduri, tajamkanlah pisaunya. Sehingga memudahkan kamunya membelih dan ya cepat matilah. Itu ihsan. Hadis ini sahih jemaah riwayat Muslim. Lalu apa makna ihsan dalam hadis ini? Pengertian ihsan dalam hadis ini tak sama dengan pengertian ihsan dalam hadis pertama Bukhari tadi. Kalau ihsan dalam hadis yang pertama tadi, yakni musyahadah atau muraqabah. Ihsan dalam ayat ini tengok ya. Allah wajibkan ihsan atas segala sesuatu. Sebab itu kalau kau nak membunuh, ihsanlah dalam pembunuhan. Apabila kamu nak sembelih, pastikan ihsan dalam sembelihan. Dan Nabi contoh, tajamkan pisau kamu untuk memudahkan kamu penyembelihanmu.
Jadi ihsan makna yang kedua ni, kalau dalam bahasa kita apa dipanggil ya? Istilah kami dahulu beginilah. Dalam usaha apa saja, melakukan kerja apa saja, usaha apa saja, dengan modal ataupun tenaga ataupun masa yang paling minimum, tetapi mendapatkan hasil dan pulangan yang paling maksimum. Itu ihsan. Ya, dalam profesional lah. Coba bayangkan. Kita nak sembelih lembu menggunakan pisau tajam, parang tajam, dengan parang yang tumpul. Dengan pisau yang tajam, pertama, kita perlu masa sedikit, masa sekejap untuk menyempurnakan sembelihan. Kita tak perlu gunakan tenaga lebih karena kita letakkan pisau, tekan sikit, putus itu leher lembu. Tengok, tenaga sikit, masa pun sikit, tapi hasil maksimum. Sempurna tu hasilnya, terputus, selesai dalam beberapa minit. Sementara bila kita gunakan pisau tumpul, masanya mungkin 5 minit atau 10 minit. Tenaga berpeluh-peluh. Kita dah berpeluh-peluh, dia masih belum putus. Minta maaf. Kalau lagi tumpul, minta maaf. Kita yang nyembelih setengah mati, lembu yang kita sembelih belum mati. Jadi ihsan tu maknanya itu. Pastikan pisau kamu tajam tu maknanya dengan pisau tajam, masa yang kamu perlukan sedikit, tenaga sedikit, hasil maksimum. Itu ihsan. Profesional kan? Ada pegawai, pekerja, staff, 2 orang, A dan B namanya. Diberi tugasan oleh bos. Tugasannya sama. Kamu buat ini. Ni. Saya mau laporan daripada awak 1 minggu. Saya bagi awak masa 1 minggu. Dan kena bagus ya laporannya. B, kamu lakukan ini. Masa yang kamu berikan pun sama. 1 minggu juga. Siapa? Dapat menyempurnakan tugasan yang diamanahkan oleh bosnya tadi, masa yang diberikan seminggu paling lama. Dia buat kerja 3 hari setengah. Tak sampai 4 hari. Siap. Dan laporannya tip-top. Paling bagus. Tertib, teratur. Bosnya pun suka. 3 hari. B selesai 5 hari. Bagus juga. Bos senang dengan laporan A, laporan B. Ihsannya di mana? A lebih ihsan daripada B. Kenapa? Dapat menyelesaikan tugas yang sama dalam masa yang relatif singkat, tapi hasilnya tak kalah. Itu ihsan. Islam mewajibkan. Kalau kita boleh buat, ya Mas kan, kerja itu, tugas itu selesai 1 hari. Kenapa kita perlu menyelesaikannya memerlukan masa 5 hari? Coba. Pastikan masanya sedikit, modal kalau boleh sedikit, tenaga kalau boleh sedikit, tapi keuntungan pulangan maksimum. Itu dalam Islam perlu tuh. Hari-hari. Setiap kali nak keluar rumah, nak bekerja, sibuk. Sibuk, gaduh, bising tentang mana kunci kereta. Mana stoking. Mana kasut. Itu yang hari-hari kita. Mana kerja hari. Habis merata-rata, letak kunci merata-rata. Letak stoking merata-rata hari-hari. Akhirnya tengok. Nak pergi kerja yang sebenarnya hanya perlu persiapan 5 minit. 20 minit tak siap lagi. Cari kasut, cari kunci. Hari-hari. Itu bukan muhsin namanya. Jadi jangan fikir ihsan itu hanya dalam bab agama, dalam ibadah ritual. Dalam hak sehari-hari. Faham ya? Pastikan dalam melaksanakan apa saja tugasan di dunia ini. Termasuk tugasan kerja harian. Untuk diri sendiri atau untuk orang lain. Gunakan masa, pastikan masa yang paling minimum, tenaga yang paling minimum, kalau perlu modal yang paling sedikit, tetapi hasilnya sangat-sangat maksimum. Kan itu profesional itu kan macam itu maksudnya.
Seorang Islam itu wajib bersifat profesional. Jangan nak buat kerja yang remeh pun. Allah, tak boleh. Di mana isanya? Apa dia tak fikir ini hadis Bukhari, ini hadis Muslim, ini hadis sahih ini. Nabi gunakan Allah wajibkan ihsan, bayangkan. Tapi dia fikir ihsan itu hanya yang pertama. Tak, memang pertama itu ihsan juga ada. Sembah Allah, muraqabah atau tapi dalam sehari-hari dahulu ya 20 tahun, 30 tahun dahulu tengok kalau kita punya urusan dengan bank, dengan pos, dengan apa, dengan bank lah keluar, ya memang untuk satu urusan aja lah, mungkin nak bayar apa kan gitu kan, satu hari dah lah isi borang, Q1 panjang gini kan. Satu hari, satu pagi hanya satu. Sekarang tengok sambil baring selesai bayar hutang kan, minta hutang, bayar semua gitu. Atau mengikuti bank Allah 24 jam berdiri depan makhluk Allah bernama ATM tu. Macam mana kerja yang dahulu baru selesai bila kita melakukan dalam satu hari untuk satu urusan, bayar satu bil. Sekarang Allahu Akbar. Tak payah. So mana sistem itulah membuat jadi ihsan tu. Hasilnya Masya Allah. Orang yang menemukan sistem tu, kalau orang Muslim zaman sekarang, pahalanya besar. Iya. Jika penemu sistem itulah yang perangai itu Muslim lah, itu pahalanya besar tu. Makin mudah. Tapi hasilnya tak saja. Bermakna Islam ni agama yang sangat-sangat menggalakkan orang berubah untuk lebih maju. Dahulu kala tok nenek moyang kita nak masak, Allahu Akbar, nak masak makan untuk keluarganya satu hari dengan kayu bakarnya, dengan menyalakannya, masak dimakan sekali, tak ada simpan, tak ada lebih, nak simpan macam mana? Sekarang Allah lah, dengan pikiran manusia lahirlah ditemukannya gas lah, dibuatnya tong gas dengan elektrik, dengan di bla bla bla. Allah Akbar. Tak berasap lagi. Itu termasuk ihsan. Saya katakan, jika penemu teknologi seperti ini seorang Muslim, kata seorang Muslim, dan niatnya yakni ingin memastikan ramai orang dapat melakukan tugasan dengan mudah, cepat, dan sempurna, pahala itu jemaah sekalian. Nabi kata, kalau nak sembelih pun ihsan. Ini hadis sahih. Tapi malangnya bab sebenarnya tidak dianggap ibadah gitulah oleh setengah orang. Dia itu dunia. Itu silap kita. Kenapa kita pandang dunia? Dan bila sebut dunia, orang biasanya, dunia maknanya sia-sia. Kalau kita pandang begitu, kenapa Nabi cerita? Dan hadisnya sahih. Apakah Nabi ini kalau cerita dunia yang sia-sia? Inilah kalau kita tidak memandang Islam secara syumul. Tapi kita merasakan manfaatnya. Coba. Kita merasakan manfaatnya. Dulu, tahun 70-an, tahun 60-an, tengok. Nak hantar surat hubung dengan anak di luar negeri atau pakai surat lamanya. Pakai telegram. Itu pun tak semua orang punya. Allahu Akbar. Pakai surat lama. Berhari-hari baru terima, berhari-hari balas. Lambat. Semua lambat. Sekarang Allahu Akbar. Di jari kita. Jari kita nak jemput orang, beratus orang. Sekali tekan. Semua dapat. Jika sekiranya penemu ini orang Muslim. Dan nawaitunya lillahi ta'ala. Sehingga ramai orang mendapat manfaat daripadanya. Kerja yang dahulu susah, sekarang senang. Kerja yang dahulu makan masa yang lama, sekarang sekejap. Tenaga yang dahulu diperlukan banyak, sekarang bukan tenaga yang sedikit. Ganjaran penemu ini luar biasa. Jika orang Muslim lah sebenarnya ya. Itu termasuk ihsan. Dan orang ihsan namanya muhsin. Dan orang muhsin Allah suka. Itulah. Jadi yang Allah sukai bukan hanya orang yang tadi yang sebutkan menyembah Allah seakan-akan melihatnya. Allah dia mau merasa dia Allah. Termasuk orang ini. Salahnya Muslim ya. Sebab Nabi ini bersabda jam ini hadis sahih. Hadis sahih. Dan tentulah Nabi utamakan pada umatnya yang menerimanya. Yang menerimanya.
Penyelesaian untuk sementara itu saja, masih ada lagi pengertian ihsan dan sebenarnya saya tadi belum menjelaskan balasannya. Apa, tak ada takut, tak ada gelisah kan, tak ada sedih. Ya, mudah-mudahan dapat menambahkan pengetahuan kita yang benar Allah jua. Silakan memahami sendiri. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minal al insana khus. Alladzina amanu wa salihat tawassaw bil haqq tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.